guys, kalian subscribe dulu baru nonton ya. Subscribe, kalian subscribe guys. Kalau subscribe itu gratis tahu guys. Ini aku bisa di Jepang, tapi kalian subscribe dulu kalau nggak subscribe. Aku nggak mau buat video pushi lagi ya. Harus ada 1000 subscriber aku. Nih kalau enggak aku kasih tahu sushi Jepangnya. Nih kalau subscribe aku boleh kasih. Nah, ini dia sushinya. Bahasa Jepang, makanan Jepang, tulisan Jepang semua. Maaf kalau kelihatan salah. Ya kan, aku tuh ada di ruang tamu ya guys. Ini aku baru beli di Jepang itu tasnya sama kamera aku coklat. Di sana juga ada jonglen, aku kemarin kesana jalan-jalan ke jonglen, habis itu aku beli topi jonglennya. Aku mau nih dia, aku donat dan donat. Ini bisa dibuka belakangnya, bisa dibuka sayang nanti robek nih bukanya itu ya. Tuh bukanya susah banget, ada sound HP. Aku ini pakai aku sendiri ya. Bye, udah habis di YouTube ya. Bye.